Horas madihita saludna tapu kama parminggota tapu jematuhata marende mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohor goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohor goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohor tanoon, amin. Nunga di pabotohon ibana tuhong ale jolma, manang ahana denggan, jala manang ahana diluluan ni dohani Jehovah sianho, ina mangulahon hombar sambing doot holong ni rohana di pabasa sauna. Jala marpangalaho haserepon marodopon debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ama namin na di banua gijang, seleon matuhami roha na togu, naba dia pikiran na denggan, dor roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Seleon dame tuhami, asa unak kami mangulu di bagasan pangondim. Semarsigatung tuhata mahami, maradopon salut musuh nami. Seramo ti jala pargogo imahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul maita. Arinde maita.
mangihon hamuma patik ni debata, ima patik na palimahon, saat rodi patik pasapuluhon, patik palimahon. Ikon pasangapon mu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulo di tano na dilehon, jaho bade batam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatindahkon, hatano sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo bawa, manang naposo boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido anggo sahatna atong rap mangido gogo mahita sian tuhata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Marendita. Poti madosata nagodangi tuado pani debata martanyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Tupana sana adong paruhum na tigor. Na menghukum jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangelusion nami. Di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami na roai, nang sian pakataon nami na soture, rodi pangaloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Tama si tutudo hona uhum hami alani dosa nami alay na tarsosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale debatan nami pardenggan basa. Jala para si roha do alani, anak hahulongan ni roham, jala Tuhan Yesus Kristus, hami disaisai sama dosa nami saluhutna, jala suruh matondi parbadami tu roha nami be, asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabesat mahami tu hanguluan nasora sudai, na pinarbagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Laos tangion hamu ma baga-baga ni debata taringo tu hasyasan ni dosa. Satokin do huta di koko alai papungu-pungu kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang tagam di papiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin marado poko alai marhite-hite dengan bahasa saliling nilileng na asyaku doho nina jahoba si paluaho hasangau pon madibata na digijang amin undul maita. Tangion hamuma hatani debata turpuk epistel diari mingguon imana tarsurat di ND2 ayat walu 110 tolu. Tajaha marsikap soring songonoma hatana. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marikat sian aka duluk marhajinjang di atas ni aka robean. Terus doa sudungan ni rohaku terus ada hije manang tu anak ni ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo sian jendela marlinang-linang ibana madulo sian tarali. Di rupa dungi makuling mahasudungan ni rohaku di dok mamandok ahu ehe mahamu aleha soloan ni rohaku nama ulitus jala ruar maho. Ai idama nunga salpu pertahunan ngalini hari nunga masohot dohot ari udan. Nunga pola mulup aka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki parendeon nunga pola terbege suara ni anduhur titik nit tanot tai. Perbueni hawa arape nunga mamuka matoras. Jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na anggur, hehe maho aleha soloan ni rohaku, na maliutus jala ruar maho. Ido sahatna martua doakan na tumangiun hata ni debata jalan na piopsa. Amin. Arindehita. Adika jupo
tindakon ma hapata porsatai songan na di tindakon ni dongan sa porsan di sandok pertebion rak mahita mandok. Au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsia di Kristus anak di debata Jehovah na sasadei iman nanti rumukan si Maria naga begabian senton di parbadia andorong sabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dungpan nonglak mangulo di hari patuluhon na manai ku surgo la hundul siamun de bata Jehovah amanai pargo kona sotan dosa ini di sima ibana pai mamula sogot tanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi parbadia jala adong sada hurian abadia hurian atau panaka Kristen akan abadia dohot dia siasani dosa dohot dia taina mandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangaluan nasora sudah amin. Undul mahita kor punguan paropuan.
Tabege matikting parminggota di sadarion. Tikting masa di Huriata, ima tiktik di minggu palimahon, dung Trinitatis, tanggal 10 Juli tahun 2020. Na perjolo goarni minggu. Goarni minggu tasdarion, ima minggu palimahon, dung Trinitatis. Doho tema makalomohon patik ni debata. Na paduahon dana na sorang. Na di hari Selasa tanggal 4 Juli tahun 2020 di Pasabas Tuhata dana boru di keluarga ni amata Jackson Walpret Purba. Inata Selpia Tresia boru pangaribuan. Inganan nasida rawageni RT Sada RW 2 nomor 110 Ratu Jaya Cipayung. Nomor induk register Sada Sia Putu 5 di Wik Laudekia. Na paduahon na di hari Jumat tanggal 30 Juni tahun 2020 di Pasar Tuhata dana boru di keluarga ni amata Barto Henrico Siburian inata Dian Permatasari boru Pasaribu. Ingan nasida Grand Depot City Cluster Piskani Blok B nomor 2. Nomor induk register Sada Walu Onop Tolu masuk di Wik Efesus. Ipas do dana ki nang naturasna. Na patuluhon maka tidak koporsiaun. Di Arsadarion minggu tanggal 10 Juli tahun 2020 di parminggu pukul 7 menugut maka tidak kon hapursiaun dua halak doli-doli. Na papaton pasu-pasu parbugason. Na parjolo tik-tik paduahon. Na yang majalo pasu-pasu parbugason ma Ricardo Junias Tertapubolon sarjana sosial. Anak ni amata Situa Agus Marujah Tepubolon, tubuh inata Roslina Sebayang, ruas ni HKWP Bintan Center, Resort Tanjung Pinang. Dohot Orwana Krisdiana Perisa Manalu, sarjana ekonomi, boru ni amata Situa Richard Jeha Manalu, tubuh inata Katerina Veronica Burulu Banggaul. Ruas HKWP Deposada Resort Depok Sian Wik Getsemane. Pamas-masun di hari Sabtu tanggal 15 Juli di HKWP Bintan Center Tanjung Pinang. Na paduahon tik-tik parjolo dohot paduahon. Na yang majalo pas-pas perbugason ma Daniel Tomi Muara pahala simbolon. Anaknya mata Liston Lamo Simbolon, tubuh inata Ita Sasmita Boru Marbun, ruas ni Gereja Masih Injil di Timur, Gimit Shalom Dompu. Dot Orwana Elisa Magdalena Boru Syahaan, Boru Niamata Mangisara Syahaan, tubuh ni inata Mawarni Boru Malau, ruasnya KIP Deposada, Resort Depok. Pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 15 Juli tahun 2020 di HKW Bandung Timur, Resort Bandung Timur. Napapaton ruas napidda. Mamuka sadarion minggu tanggal 10 Juli tahun 2020 piddah ruasun KIP Depok ima keluarga na parjolo amata Hotler Manasyaturi inata Teti Carolina Sigalingging nomor induk register Sada Onop Siatolu Sian Wik Judea Rabdohot Tolu Yanakon. Nasida pidatu HKIP Citra Indah Jonggol. Napaduahon inata Nyonya Manalu Aurelia Boru Paranginangin
nomor induk register ono pitutolu Sian Wik Jericho rap dohot 2 yanakon. Nasida pidda tu huria HKBP persiapan huria arko. Napatuluhon amata rinto angol sinaga inata reminiscer boru sihotang nomor induk register sada sia 54 Sian Wik Jericho rap dohot tolu yanakon. Nasida pidda tuhuria HKBP persiapan arko. Napawapaton amata Jerisen Silitonga inata Sandra Yolanda Burulimbong nomor induk register sada sia malu Wik Jericho rap dohot tolu yanakon. Nasida pidda tuhuria HKBP persiapan huria arko. Napalimahon amata Wanto Tumanggor inata Rostiana Burunenggolan nomor induk register sada sion sia Wik Jericho rap dohot tolu yanakon. Nasida pidda tuhuria HKBP persiapan huria arko. Napaonopon amata Insinyur Jonas Bastian Tukatorop inata Dr. Gigi Berliana Bursimajuntak nomor induk register sia 22 Sian Wik Jericho rap dohot towa yanakon. Nasida pidda tuhuria HKBP persiapan huria arko. Nah bagi palimahon tali kasih te keluargani amata situa Darusman Purba Nahinan. Dia sadarion minggu sia Juli tahun 2020 di permingguan Manogot Arya Dok Botari. Papungu pila tujolo do hita marhita amplop tali kasih nau penarade ni huriata si pasahaton ni huria tu keluarga natinadikon ni amata situ Darusman Nahinan. Songotat daholo ni rohata ipakubasion nasida jaga pede bosada. Tapasahat maya non duk sidung durung-durung paduahon. Na paonopon pertemuan atoras dohota danak parguru angkatan 2024. Di hari Minggu tanggal 10 Juli tahun 2020 pukul 10 mana pukul 4 Botari patu-pota do pertemuan orang tua dohota danak parguru angkatan tahun 2020 tahun 2024 maringana di gereja manang di gereja tahun. Napa pituhon sosok-sosok domu tu keterbatasan lahan parkir di halaman gereja HKBP di Pusada, Pinangido, tu hita, tu ruas nama buah kendaraan roda 4, asa parkir di lapangan Konima. Tu ruas nama buah kendaraan roda 2, do roda 4, asa haruar ma sian jolohon tu siamun, tu jalan Bangoraya, asa unang krodit. Jadi masuk ma sian jolo sakabirang ni gereja tahun haluar matu kanan asa unang terjadi kemacetan. Ima pangiduan ni huriata asa dengga marture padalani kendaraan. Nah pawaluhon Dewan Diakoni Seksi Kesehatan. Duksi politik tingon tapa itu maparorangio sian Seksi Kesehatan taringo tu seminar tentang peningkatan pemahaman penyakit kanker dan tumor. Tik-tik nasujenahon doh berita pada pengon tajahama dua temat elektronika na pinadade ni huriata marhite-hite WA Wik tabi. Songoni matik-tik masa di huriata di buat mingguan. Saya dipasutuhat tamai tahu sangap di guarna. Amin. Pinagi di matu dewan napasahaton penjelasan. Dan saudara-saudari sekalian, izinkan kami dari Seksi Kesehatan untuk menjelaskan sedikit tentang kanker dan tumor.
Mengapa kami dari Dewan Diakonia tertarik untuk mengangkat tersebut? Slide-nya boleh mungkin? Jadi kami dari Dewan Diakonia berencana untuk mengadakan pemahaman tentang bahaya kanker serta mengantisipasi secara dini kemungkinan terkena penyakit kanker. Dewan Diakonia dalam hal ini bekerja sama dengan Indonesian Cancer Care Foundation. Acara tersebut akan kami lakukan pada hari Sabtu, tanggal 15 Juli 2023, pukul 9 sampai 11 WIB. Slide-nya bisa ditampilkan? Jadi, kanker adalah penyebab kematian nomor 2 di dunia dan menyebabkan 9,6 kematian pada setiap tahun. Kanker tertinggi pada perempuan itu adalah kanker payudara, itu sekitar 65.800, bisa dibesarin? 65.858 kasus diikuti dengan kanker leher rahim. Sedangkan pada pria, kebanyakan kasusnya adalah kanker paru dan kanker kolorektal. Nah, kita bisa lihat itu perbandingannya. Jadi yang paling banyak itu adalah memang kanker payudara, diikuti kanker rahim. Itu kita lihat bisa perbandingannya. Nah, next. Kemudian kita bisa lihat apa sih sebenarnya gejala umum dari kanker itu. Gejala kanker sebenarnya cukup bervariasi, tergantung dari jenis kanker dan bagian tubuh mana yang terkena. Namun beberapa gejala umum dari kanker misalnya adalah terdapat benjolan pada sekitar bagian tubuh yang terkena, berat badan akan naik atau turun secara drastis tanpa alasan yang jelas. Kemudian akan merasa mudah lelah, ada kesulitan bernafas, nyeri otot dan sendi, luka yang tidak kunjung sembuh, dan diikuti dengan keluarnya cairan yang tidak normal dari tubuh. Ya, jadi kalau sudah menemukan tanda-tanda seperti itu, ada baiknya kita waspada dan segera mencari tindakan medis. Nah, ada beberapa tindakan yang bisa kita lakukan secara umum, misalnya operasi, kemoterapi, radioterapi, terapi bertarget dan perawatan paliatif. Ada beberapa tindakan pencegahan yang bisa kita lakukan untuk menghindari risiko dan bisa menjalankan pola hidup yang cerdik. Cerdik itu apa? Cek kesehatan kita secara berkala dan rutin, enyahkan asap rokok yang agak sulit ini ya dilakukan, kemudian rajin aktivitas fisik, berolahraga, diet gizi seimbang, istirahat yang cukup, dan kelola stres. Kemudian imunisasi hepatitis B, HPV, sudah terbukti dapat mencegah jutaan kasus 2 kanker di dunia. Nah, ini kita bisa lihat dan baca sendiri, itu ada beberapa caranya untuk mengurangi resiko kanker. Jadi nextnya, jadi untuk tahu lebih lanjut apa sebenarnya kanker dan tumor, bagaimana cara pencegahannya, bagaimana cara perawatannya, bisa kita dapatkan info lebih lanjut pada saat seminar yang akan kami adakan pada hari Sabtu 15 Juli 2023 bertempat di Gereja HKBP Depok 1. Kami mengharapkan kehadiran Amang Inang sekalian dan saudara-saudara sekalian untuk menambah wawasan kita demi kesehatan kita bersama hari ini, esok, dan seterusnya. Terima kasih, Shalom.
Amin. Di batana sumurung sian saluhut roham. Iman na mangaramoti ati-ati do pikiran munang. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na. Dihamuna dong sahapur siaon di bagasan Yesus Kristus. Bari tanauli nagabihatan di bata di minggu tasadarion minggu palima kondung Trinitatis. Natarsua di buku Rom bidupitu ayat 15 saha tu ayat 25 tangihok kamuma hatani di bata. Rom pitu ayat 15 saha tu ayat 25 Aidang hutulopi nahubahini ay nahuhagihon idohu ula dada nahuhalomohoni. Alai ia huula na so hinalomohon ni rohaku na manulopi maahu di hinadenggan ni patiki. Asa dada ahu na mangula hosa tung dosa hido na mangingani aku. Ay huboto do danga dong nadinggan maringanan di bagasan aku. Mado di bagasan dagiku. Ia hagioto dapot dunia diahu. Aladang dapot anggo na patupakon nadinggan. Ay dadaku ula nadinggan na pinaragyo ni rohaku. Narwai na sohu halomohon ido ula. Ay molo huula na so hinalomohon ni rohaku. Danga pala aku mangula hosa. Dosa ido tahe. Na maringanan di bagasan aku. Asa ju pangahu songon aturan. Naro ado dapot. Di aku nangpe di pangilo aku mangulakon nadinggan. Ay di halason jolma parbagasan na dia hudunian patik ni di bata. Alau hida do patik na asing di bagasan akaruas ni dagikku. Namarmu sudo pak patik na di bagasan rohaku. Gabi di patuduk doahu tugong goman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagikku. Wia aku jolma na dangolom. Isema paluakon ahu siap pamatang hamatianom. Mau lihat makudok tu di bata. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai. Di bahini. Aku sadiri mangoloi patik di bata. Di bagasan rohaku. Alai mangutut dagingi. Patik nudiu saido. Huoloi. Ido. Sahakna. Dihamun adonga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Dido akapat debisuk dong. Musuh yang paling terberat kita lawan adalah diri kita sendiri. Namal ta'alo di bagasan portibion. Musuh tanah balgai ima dirita dong. Dan sial luar. Hidup benes hidup. Perlawanan yang paling sengit Allah melawan kehendak, melawan diri sendiri. Ido nani alaman ni si Paulus dia makadongan sahapor siaun. Namal dia lemana dangsian akka narosa luar. Alai namal dia lo ibana. Ido na pinatoranga di buku tanah badia sadariong. Tuhalak rom tuhuriyai. Dido ibana do imana kangani. Bagaimana kita mampu mengalahkan ima dirita sendiri. Asa nang ido nang doonon ni si Paulus. Nang barita na uli nang sahat tu hita. Buhama hita kadamang doho dainang buwi manaluhon dirit. Na barjoro sahali ima diajak si Paulus do ima. Manadadiri.
untuk mengalahkan diri kita sendiri adalah yang pertama, yaitu mengenal diri sendiri. Siapakah aku ini? Ise doang, dan persoalan marga, dan persoalan goar, dan persoalan suku. Molope selalu di akka iel ni retreat rupani. Siapa kita? Indonesia. Siapa kita? Getsemane. Lapatana, perlu kita tahu siapakah diri kita. Alanido dia makadonga sahapor siam di ayat 15 satu ayat 25 adong 10 hali di dok si Paulus aku senemana rupani ise doang dipakai ibana do hata aku ido beda-beda kotak adong do memang di sisi hira penonjolan. Ido penonjolan aku inne mana kengani dio ibana mana dadiri di ibana ise doang. Dan apalah identitas yang harus dikatakan alainen dohoronna ahado nahu pikiri ahado nahu ula ido au. Siapa kita adalah dari perbuatanmu. Siapa kita dari perilakumu. Jadi dang margai na porlu, dang goari na porlu, tetapi menunjukkan siapa diri kita, apa yang kita pikirkan dan apa yang kita lakukan. Ido hadiriyotang. Dido si Paulus dunian. Ay hala nagali dual. Dia tahu kesadarannya dia orang yang lemah. Dido ibadah do, saya hupiki do dunian akan adenggani. Saya hubikiri donian akan naulii. Alai saya naroa do kuura. Dido ibana saya huboto donian nambain ima mangulahon nadinggani. Huboto do nadinggani alai najujot ku ula ima. Akan naroa do. Dia heran terhadap dirinya sendiri. Karena dia tahu apa yang dipikirkan itu, apa yang menjadi program yang baik, apa yang menjadi perbuatan yang baik, diboto ibana do. Tetapi apa yang dia benci itu, justru itu yang dilakukan. Ima natain nakangani diboto ibana do ala ni dosa ido. Ido beda masa tak kasih do ibana, utadda do diriku. Alanina perjulu sahani diajak terpukul do hita. Bagaimana kita mengenal diri sendiri. Tatadabi majo dirita. Unang pitur halak tatada. Apalagi alak batak ngahutadai. Ay dong irina. Ay turhalak mo idok ngahutadda. Tapi dirina pinang kitadda. Usaha tu sedarion. Dia makadamang dunia. Bisa malu lebih hutadda diriku. Sampai sekarang saya masih susah mengenal diriku sendiri. Alai molo idok berbani. Itadda huru amang pendeta jek susirai. Dada. Songono de sono. Turhatok doa patorakku nih. Alai diriku saya begitu susah. Imana kayak gani diajak duhita kayak gani mana ada diri jo parjolo. Jangan dulu keluar dari diri kita. Alai hita majo mana ada dirita dia do pandiri bata siapa kita. Asa takas na kayak gani songo panadayun ni si Paulus. Dapat dua. Molo tadi di ayat 15 ayat 10 pitui. Di patorang si Paulus do musa itu hita ima mangalo hagiot. Bohano hita ima kay mangalo hagiot ni daging. Ay di boto ibana do sa sitong na di ayat 15 satu ayat 10 piti. Huwaso ni do say di bagasa daging ni jolmay nung madabu sa sitong na jolmay tu bagasa dosa. Ay danga dong dito padibata tu hita ima asa naroa taulam. Tetapi Tuhan memberikan kepada kita ima gobbaran na dengga do kamang do taminang. Dile do to dina to di porbadia. Dile do to hita ima na kaningani kuasona do. Alai nong dosai nong madabu hita tu dosai namang gopang gabi adong ma dua kuaso na bangolu di daging ta. Dua mana mangolu nuang di daging kon, di daging munai. Na parjolo ima huwaso ni daging. Dohut huwaso ni todi. Alanido di bagasan nakangani mangalo hagiot. Ido benedok nakangani di tematai. Bohama hita makalomohon.
patik ni debata. Mangalo ima mangalo hagio ti didok ima nakaingani asa mangalo hagio tai bohado hita mangalo dia makadongan didok si Paulus maima nakaingani ikon dia tu sido ima ikon jalamian di patik ni debata. Ikon di patiki ikon tahaholongi do patik ni debata asa taboto ima kai mangalo hagio ti. Ai didok si Paulus do taringo tu patiki dia makadongan. Doho taringo tu humi. Ia patiki sormina dui di bagasan ngonutta. Ia patiki si paroro dui. Ia patiki hadang dui. Ia patiki ima mabaik kita manada dosa. Ainung taboto di patiki gabe ima nakeng takasma taboto nang sana. Alani unang songon akka dongata. Akka nabisu. Songon akka jaksa. Hakim, do akka polisi, do akka penegak hukum, penegak patik di Portibiom. Di boto nasida do sa sitongna patiki do akka hukum. Di boto do sa sitongna aturan-aturan bahwa ini adalah sudah salah, bahwa tindakan seperti ini pasal sekian sudah salah. Alai di boto nasida, alai gudang do nasida mengulakon, mempelesetkan. Alania Adi boto sa sitong na diamak kadongang. Taringo tu hukumannya ketika polisi melakukan ini hukumannya ini. Ketika terjadi pembunuhan hukumannya ini. Ketika terjadi korupsi hukumannya. Iboto nasida do. Alai berkamu ma di media tai. Hampir dogan upari. Yang sering melakukan tindakan-tindakan namaralo. Halaki dong gudang. Alani alai dang songoni dihita di pani. Nungata boto bau. Ay sipata songoni do jolmom. Ai boto bau ale dianggo dope. Akan ngerido, ai boto pani bauon. Ido, dianggo dope buti. Anggo ngata boto bau agak kapasidi ngom manian. Torni blok komma. Akan ido, oh ngai boto bau dianggo dope muse. Ai ngeri menaruh harupani. Dan ai nanai dono ta ma dia makadongang. Asa nang dono ta ima nunga ta boto rupani dosai unang betaulahon. Ada boto na mangitip dosa. Alay segurang dapat mangitip. Akan di boto sidau dosa sitong na. Mangitip inatani hala ka dosa dui. Bali di ti imana sa gijang. Ibering imana sa gijang. Bah. Ay boto dosa na mangitip. Ido benalak batak mandog. Ya kan didok de mangak padidik tolongan di para-para upade mangitip masuk penjara. Tasawani marupani. Tari marupani. Jadi nendono ku ngata boto dosa. Na mangitik do akan dia ngata boto hagip ni daging deh. Bau nang beto. Ido benero si Paulus nakengani. Aho boto sa sitong nganaroy. Alay hulahon. Alani di bagasan nguluta asal adong do pe keraguan-raguan. Berarti ketika ada keraguan-raguan di pikiran kita dan di hati kita, berarti ada dua, yaitu roh yang saling tarik menarik. Mula adong do ke keraguan-raguan di hamak kamang do denang. Berarti ada dua yang bekerja di hatimu. Ido benda maul rupani senanggile kamu letem na tupat dita ali torong roh dagingi itu hal yang umumi to ina rupani enang delia rupani baima ai kira ragu-ragu ma hape ngai bote mana mangale tupat dita so nama le tu di batadui ali tororo roh kedagingani maddo ai ngama dabu gaji bahasa le na murope ai ngiri do ni omar rupani ala dua karejo di daging tong atau boto sasitong na mangurubi na dangol. Mata ada satu tonga mangurubi akan amemet akan ada yang gede naudi nambe turi batade alai torodo sedagi mado ngadong tu si ima pakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara oleh negara. Neng talia dunia 2000 perak tu akan ada lani tukang parkiri alai torodo sedagi tema do unang adong dunia nadinggan alai dia menggurang di dok kamang daging itu barang toddi ido benna gurang madabu jolma tu bagasa dosa. Antara di keraguan-raguan nakaikan itu, molorong ragu-ragu jolma berarti dua yang bekerja di hatinya. Atau itu nana yang dohoran di si Paulus deh. Itu benna maul hulaun akan adinggani. Ala dong dua nama ngula di daging konin de mana. Dua nama ngulai gaya penibana itu benna itu di Matius 26 ayat 41. Gir-gir donian anggoto di
Legalido ia daging. Saya nak kurupi do nian na pogosi, alai madok sayang ngayau macari. Saya nak kole do na persepura ko paham lateku. Saya nak kurupi na hanggiku do ibotoku. Saya nak kurupi do nia kalat naji, alai tororo dagingi, itororo amatai natai sayang nai. Ima keragu-ragu ni dagingi. Alanima dia makadonga sahapur siaon. Dido gir do anggoto di. Ido benedo si Paulusi di Galatia 5. Ayat 10 sia 1 ayat 22 adong 2 toddi ia toddi na dagingi ima holan na jahat do dipikiri holan na rugi do dipikiri ala ia toddi na sia debata aka perbueni ni halasan ni roha doi ala ni dia makadonga sahapur sia na patulu homman di ingot jala di paingot trupukodo tu hita dia me mangolu dohot hadiriota asamian di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Labatan na didok si Paulus, iya holan na boy mangubah saluhuna, holan na boy mengubah ima madok asa boy tapatupa dia manakangani pos ni roha doh mangulahon na dinggani holat Tuhan Yesus do. Didok ibana me hanya dengan sola gratia, hanya dengan sola fide, hanya dengan sola sikituna, hanya dengan soli Kristo. Soli Dio gloria. Ola nido mabengoluta dohot hadiriota boy mengalami bermetanoia. Berubah dengan holan alani Yesus do dido ibana do nah jahatina doawi di mana. Gudang do di pusat-pusat mana. Gudang do akahajahaton do dengan alai nung ditaku Yesus ibana. Nang Yesus maringanan diuto-uto na do diatatena ingot tamuma dangadong be diulahon na jahat. Alani nasa nama jalo ilo benarong di kidung jematai di kidung jemati mado ya Tuhan tiap jam ku memerlukanmu. Asa tiap jom tiap deti ikororo Yesus alai bagas mata deoma di masa mata adong doi bukan di 210 sada. Tak buka maju bukan di 210 sada. 210 sada bahasa mata ni ya Tuhan tiap jam. Tadi uma ayat sada do ayat 4. Ya, tadi uma ayat sada do ayat 4. Walu sepuluh sada. Galit tayamang do taminang kita
tidak mampu hidup di dunia ini. Alanima ikut tadok ma kerinduan kita dia maho Tuhan asebana mangarajeho mangalaka ganup detik dangadong be tod didagingi mangalusi alai Tuhan Yesus sudah mendahului kerinduan kita imana keng asa tod di batama na mangula di bagasa kita ganup. Amin. Martanyang kita. Mau lihat tema Tuhan di batama markiti hatam nabadiyai. Asa takas ma Tuhan hutad dahami diri nami. Jala asa takas sami Tuhan bui mangalo hagi ni daging. Talu mobi Tuhan ngolu nami dohot hadiron nami di bagasa ko Tuhan. Odo ale Tuhan nama ngolu di daging nami. Dang bedo saibe Tuhan. Dang hagio ni portibiobe. Atau Tuhan haruar sian ngolu nami. Ima hadirion na jongjong di hasitongan do di patik mi. Molo nunga hobo Tuhan Tuhan mangula ho patik mi. Saya tarapatu pahami ma Tuhan ulau para sirohauni. Ali Tuhan di bata di bagasa tikope bono nami do di bagasa tanyang nami pasu-pasu na balga. Di palemeko Tuhan di leko sadada danak boru-boru. Di keluarga ni amanami amang Jackson Purba inang boru pangaribuan. Songon inang di leko Tuhan sadada danak boru di keluarga ni amanami Barto Siburian inang boru pasaribu. Pasu-pasu ma Tuhan dak danahi do natorasna. Songoni nang Tuhan disakap ni Ros ni Huriam nang Mardonga Saripe, Ricardo Tampu Bolon, dohot Krisdiana Boru Manalu, homa Tuhan napatuluson sakap Mardonga Saripe nasida. Ali Tuhan debatan songoni nang Ros ni Huriam napida tu Huria pos tu Huria persiapan Huria Arko. Keluarga Hotler Centuri Inang Boru Sigalingging. Keluarga Nyonya Manalu Boru Paranginangin. Keluarga Rinto Sinaga Boru Siotang. Keluarga Jarismen Silitonga Boru Limbong. Keluarga Wanto Tumanggor Boru Nenggolan. Keluarga Insiru Jonas Togatoro Boru Simajuntak. Homa Tuhan nama sumasuna sida di Huriam ima di persiapan Huria Arko satu tong Tuhan lam tumajuna Huriami nak songori Tuhan di bagasa tikyo patupau nami do ima papungu pilihan songon talikansi tu keluarga ni naposom amanami situ ada Rusman Purba inang buru turnip atau ngali Tuhan di bagasa tikyo pasaton di Huriam do Tuhan songon talikansi naung liling Tuhan 3 tahun naposomi mangula alay nung majuloni hami Tuhan asa homa na mga pulido na maligogo di inanami nang diyanakon. So ngunima nang ali Tuhan di bata dia kapakobasyon di dewan koinonia marturia do dia kunia pansu-pansu Tuhan di bata. Nang Ros ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton nang dia kapimulihan amanami sidabalog Agustina Boru Panjaitan Joshua Utagalung Simaro hamali Tuhan di bata marhitangan muna badiyay lihono mo Tuhan hamalumam. Nang songon ni Tuhan Ros ni Huriam namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasa Minggom. Homa Tuhan nama sumansu na si dalino makagajang nyumur. Nang soni pasu-pasu ni pardaging do parto dion. Nang ali Tuhan di bata dia karos ni Huriam Tuhan nama sihol. Ima Tuhan nama sihol di hagabiom. Nama sihol nang diaka pangkat. Nama sihol na dia kaparkarejuan. Nang nama sihol dia kasihol ni rokap. Ho Tuhan na mga leoni dia karos ni Uriam. Na mga leon nakahaypa sundok gajang nyumur. Di salu na karos ni Uriam yali Tuhan di bata. Nang pamarita nami pe Tuhan. Nang bangso nami Tuhan pansu-pansu. Asanggi mali Tuhan di tahun politik. Tahun 2024 Tuhan. Pasu-pansu Tuhan mardalan Tuhan. Bebas memilih. Dan bebas menentukan hak dan suaranya. Tandu mobi ma Tuhan. Dia kapar gonggom dinamo aka habisuhon. Uransi hami Tuhan di batasa na kadusa nami asabadia hami dia dupam. Moliate ma Tuhan diho. Ho manapasi kumani ho bartu sakka. Amen. Tapasa mapiliata pilihan paduahon duksi plano pilih paduahon masuk maitamu se papungu pilih tujolo laho ima songon talikasi pangurup talikasi tu keluarga ni amata situa Darusman Purba inang boru turnip. Mari di mahita.
Sambil diuduti musik buah-buah di kita kamang nu tominang anggo amplop terus musiknya pelan-pelan tali kasih si basah hatotai duk sidung piliata na di kantong tuzulu manon tapataru di bagasa lasni roha uhut tauduti edeta songo kamulatyo ta tupakobasyo nak situa darusman na salilingon songo ni mabawa di hita tauduti memuji Tuhan. Sabar maju kita, hukura kami beparrona tujulo. Tenang kita, duduk dulu, duduk. Robahamu tujulo tataruhom ba piliata.
bagasan sadariom mahita madok mauliate di pakobasion ni amang situa darusman nahinan. Ala takas do situa tanasida makubasi di tonga-tongata ala ni itorsya nama madok maulatera anope parpudi mangapu keluarga. Lani perjolo mapinasahat mewakili sudi ruas ni huriata lau pasahat hata hamulation di pakobasion ni amang nahinan. Ujolo ma naung ditodo amang huta barat. Salam, Horas, selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Perjolo mata pasahat, puji hamulatio tutuhat terdengar basai, ala toktong di leon ditahi pason, marpungu di bagas joronaun. Nami persangapi, amang uluan pandita J. Sirait, nami persangapi, amak pandita BPC Hombing, nami persangapi, amang inang parhalado ni huria HKBP Depok Sada. Jalan nami haholongi, sudah hita ruas ni HKBP Depok Sada nabungu dison. Jadi perjolo bapasahat tami hata nami, tu inang nyonya situa de purba boru turnip. Memang inang nasalilingon, mahai pakelahon do pakuba semuna di huriata tarlumobi di kelompok Laodikia. Noaeng hami jongjong dison songon name wakili ruas ni HKBP Laodikia ima nalau pasahaton hata apulapul hata togar-togar tu inang nasude keluarga na adong dison. Jadi inang di saleleng 10 sada tahun lobi amang makobasi di huriata tarlumobi di wek Laodikia pelayanan dok pakobasi muna tung macai dengan jala uli hami hilala. Jadi hami songon ruas pasaton nami ma hata mau liate saleleng pakobasi muna di huriata nak songoni di ruas ni wek Laodikia. Demikian juga buat anak-anak kami si Jonathan, si Samuel dan Joshua. Sepanjang pengetahuan kami dan sepanjang yang kami lihat, kalian adalah anak-anak yang baik dan anak-anak yang patuh kepada orang tua. Kami yakin dan percaya kalian bertiga akan saling menopang, saling menyayangi terhadap inang yang kita kasihani. Doa kami supaya kalian berhasil di dalam kuliahnya dan dapat pekerjaan yang baik ke depannya. Dalam kehidupan kalian, selalu andalkan Tuhan dalam kehidupan kalian. Dak sotagamon ngot-ngot manang dok pakelala muna inang dok keluarga. Songono dia di paranggulut ton. Sipata do hita madabu, sipata jongjong. Alai jotando hita jongjong, ala asidot horong ni roha ni debata. Jadi Tuhamu inang naksude keluarga, tapabulus maroha muna pasahat to namangi mol amangi ngasonang be di surga hasonangani. Jadi na parpudi pasahaton nami ma hata ni dibata Tuhamuna imana tarsurat di Filipi sada ayat 20 sada Kristus do hanguluan diau jala Kristus do hanguluan diau jala labado nang hamatean. Songoni ma inang hata apul-apul siak kami songon na mewakili ruas mulai atema saya tubi matarapul rohamuna Horas. Diudutima madok kata molate itu keluarga mewakili sudihita parhaladu ni HKBP Depok Sada. Tuamang Horas mah dihita saluhutna. Awar mati hami amang uluan Padita Jackson Sirait, suang-suang ni amanami Padita Bornok,
dohot dongan parhalado terlumobi na wolongi hami dia musude ruas ni HKBP Depok Sada Horasma di Hita dihamu keluarga situa Darusman Perubahan Nahinan son hami mewakili parhalado mandok moleate ma disude akka pakobasion ni amang nahinan suang-suangoni dihamu inang dohot akka ianakon pos doroha disude akka pangulaon nasai laon marpar bue jala gabe pasu-pasu di tonga-tongata suang-suangoni di tonga-tongani masyarakat. Teringat deba kebetulan hamitong sakelompok dope hita na jolo manang sawik ima kelompok Laudikia jala rap di Ojakko kami manang mencalo tohonan di tanggal 6 September 2012 songoni merah inang anggo hata apul-apul dok kal togar-togar nungagudang tuhamu jala mulai atema dia palatikon bagi hamido kebetulan si kembar masuk tuh perguruan tinggi negeri mulai atema jadi memang si patah dong do ilu alai si patah dong do silas niroha mudah-mudahan ma nasida boy dengan mersiajar jala gabe sada harapan di keluarga tong mambuan goar jala gabe pasu-pasu di keluarga suang-songoni di kita teh imara mungkin nabui masuk olat nyon pensiun mah amangi sian hapar haladon imara nabui upasatami mulai hati mak horas ma di tasalut nak tujuh lomba halak inang tu dadak las tujuh lomba amang kutu par tahun dot saber resort lau pasahaton tali kasih sian huriata Jadi di Son Inang sian ruas di Huriata tali kasih tuhala amang nahinan 10 sada tahun sia bulan ma nasida marhobas ima dimulai September tahun 2010 sada jala borhat nasida 2022 bulan Mei 10 sada tahun sia bulan mak. Nah, jadi mau latih mainang di Hamuna, mau latih ma di Pakuhon Nyamang. Jadi kepada anak kami Joshua, Samuel dan Jonathan. Kita juga bersyukur pada Tuhan karena anak kami Samuel diterima Universitas Negeri Siliwangi, kemudian anak kami Jonathan diterima Universitas Negeri Universitas Sumatera. Dan kepada Jonathan, jadilah amang sebagai pemimpin, sebagaimana layaknya kehendak Bapa, sebagai pemimpin. Tahu Jonathan itu kan pemimpin orang Israel menyeberangi sungai Jordan ke tanah Jericho. Begitu juga dengan Samuel, jadilah amang sebagai penyebar firman Tuhan, sebagaimana kehendak Tuhan Rasul Samuel, dan Jonathan sebagai pemimpin yang bersahabat dengan Raja Daud. Jadi inangi mana bui tu songonope na bui pasahurata ido si tua-tua si titi masiopa kolang-kolang pengarahuna tu songonope na penasa ni ruasta sudi ruas ni huriata hakai pede busada anggiat ma di pasutu hata margo malah inang dan anak-anak jadilah bertanggung jawab kepada diri sendiri karena kalian yang menentukan hidup kalian. Rajin berdoa, semoga Tuhan berkati. Amin. Horasma.
Mulate ba di perhalan ni huriata pinasahap ba tu keluarga tu inang muru turnip mangapu. Shalom, horas ma amanginang, parjulo mungkin anak konanya parjulo madok hata mulyate tu saluhut ruas ni HKBP Depok Sada. Oke. Shalom semuanya. Yang terhormat Amang Pendeta Sirait, Amang Pendeta Siombing, Amang Inang Perhalado, dan serta Amang Inang Naposo Remaja HKBP Depok 1. Kami sekeluarga dari Sintua Darusman Purba ingin mengucapkan minta maaf sebesar-besarnya selama almarhum melayani di tempat ini. Kiranya Amang Inang terus mendoakan kami agar kami bisa tetap kuat dan bisa diberikan kesehatan dan makin tumbuh iman dalam Yesus Kristus. Kiranya Amang Inang seluruh ruas HKBP Depok 1, Majana Poso selalu diberikan berkati sama Tuhan dan tetap tumbuh imannya di dalam Yesus Kristus. Itu aja kata-kata dari saya. Bila ada kesalahan kata yang saya ucapkan, shalom. Nahu hormati kami, Amang Uluan, Amang Pendeta Jackson Sirait, soninang Amang Bornok Sihombing, Amang Inang Parhalado HKBP Depok Sada, Amang Inang Naposo Dohot Remaja HKBP Depok Sada, Moleate ma tutu tapasahat tutu hata perdengan basa, apala di tikion, boy hitam marpungu di joroni tuhatawan, mamuji pasangapon guarna. Idu tutu amang, dia pala tikion, jongjong dohami, ima keluargan sian almarhum Sintua Darusman Purba, mangido maaf hami amang, muluadong nahurang lobi di pakobasion ni amang selama hampir 10 sada tahun makobasi di huriaon, soni nang hami pe keluarga maapo kamu muladong kesalahan nami, mangido hami muse tujulan ona manginang, bon hamu hami di tangyangmu, asa tok kami margogo, asa lebih ikhlas sami, tujulan narion, jala mangido hami yang manginang, dienak nami natulwon, na sedang di dalam perkuliahan, tanya kok kamu maamang, asa boy nasida totong, hipas dengan di perkuliahan na, boy lulus sesuai waktu na, asa boy tutu makalason roha di keluarga, makalason di HKBP Depok Sada, songoninang makalason di joloni tuhata. Jadi hamipe tu amang pendeta, inang pendeta songoninang dongan ni amang parhalado nahinan, mulwa dong nahurang lobi amang, ma pokamu ma, saenggiat ma tutu hamu margogo, laho parmudu-mudu hami, laho mangajari-jari hami, saluhutna ruas nadong di Depok Sadon, songoninang saluhutna ruas, saya di lehon Tuhan ma hahipason, di lehon gajang ni umur, jala martaba-taba ma akasilas ni roha, songoninang akka rezeki, ima amanginang naboy di pasatam dia pala tikyon, moladong nahurang lobi, mangido maapami, moleate, horas ma dihita saluhutna. Udul mahmuna. Ruas nitu hata nah hinaholongan di bagasa Yesus Kristus parjolo molate di haburjo muna pasahaton peliak kamulate otah di pakobasion di amang Sintua Darusman naung cumului bolope masa di tonga di huriata asador sipai di huton nadeng gamma tujulu marningot hata nitu hata di Heber 10 pitu namadok ingot tamuma akan namanguluho kamu
Napabuahok kata ni dibata Tuhamu, ujung ni perjalanan nasida mabirek kamu, jala tiru hamu ma hapor siaon nasida. Bulu tapapungu pilihat tei, dang rupiana, naik para tete honon ni keluarga, alai sudedo, huria, ruas, manangyakon, pakubasion yamang darus mandahinan, asaramos perbuini jala, siap perbuini pangulaon yamang lahinani, asataba pasu-pasu nang tu keluarga, toktong ramos perbuina nang di pangulom muna. Siya kami sude huria do perhalado mandok pirma to dini inang madalani hari ni ngulu. Ay sikat ni ilui-lui nilo debata pulapul tu inang dua ang ginami di son yana kota si Joshua perlindunga purba do Jonathan masuk tu perguruan tinggi negeri. Tujulon saya kaulon dohot nading kama dapok na nang tujulo. Si Samuel pe saya dipasu-pasu debata ibana sudi marhasonangan daging do todina. Dia mua kamanami do inanami nak tujolope saya natinggam matabain. Tuak kaparhalado ni huriata. Porsia hita pasti dipasu-pasu huriata, dipasu-pasu do nang hita marsada-sada nasa napatupahon ulaon nadingkani. Atok tuhata mamasu-masu hita sonari tapa ujung maulauta rimma hita jongjong tay dehon edeta buku ede 730 tay dehon ma ayat sada 730 laos 70 mahita sudi 730. Tatangya koma pelian natapapungon martangyang mahitang. Ale di bata amanami na di bano gijang. Odo harwan ni salihut silihuli konadinggan do na solibansa na moliutus. Upasatay masian nasa na nilihum mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jara ramoti. Asa huparsya kami pilihanon. Pati bulon harajong beritonga-tonga ni kuriam. Doho di portibiom. Bukai marohanami mar hite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehom itu kami. Asalam girgirhay madok mo lihat itu hom. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banogijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di utang sonen di banogijang, lehom matuham sedang uluan siapari, say sama dusanami songo panesanami,
Di dosa dengan namar dosa tu kami. Unak kami tegitu panguncunan. Palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu dalam diramoti Tuhan debata mahom. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Amin. 75 keluarga ni amang almarhum situ darusmah doang pandita nami do parageda. 75 hita majalang nasida. Laos baik kamu ma para musik nami Eden Hobartusi. Zulu Maruk Parageda. Baik kamu Medena.